kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovie Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Asino jay lalaki ang nagturong iti ayanda isay, nanang? Edgar kano matinagan na. Edgar, italaang man ang nakitak day jay alalaki. Wen ata italaan nagpasyar dito'y lugar tayo. Kabagyan da day jay? Saan anak ko? Nobyo no isay Men in uniform kano dayjay kat. May sa soldado. Aya, at damat gayam soldado ang nobyo day jay akalugaran tayo. Nagtaer si ka. Uray adayo idi nakita. Ang muklatan ang natataer ti soldado ang nobyo. Ngam ti soldado ang nobyo day jay nga isay, nanang. Nasken ka day nga pagkumpara ida adwa. Anya nga tatiranggo ti nobyo na, nanang. Day tatijakon sinaludsaw ta nakababain mo. Amang ano panunutan da amaritis da tao. Ay, ni man laangan bakla ti kasaritak. Sigurado nga updated day jay. Agraman day ta abanag. Naskan ama amuampay. Ay, katkasta talaga, nanang. Yak natin makita ti soldado ang nobyo om isay. Nagawi din iti lugar da. Ay, unaklakit din, wag na iran dito'y. Saan pa'y Imay laang nagpasyar dito'y lugar tayo. Tainyam amok kadagiti dadakkel ko. Kaano nga nga rin ti long tayo ba? Agurnong kami pa'y Uy, naimbag ka pa eh. At agayam soldado ang nobyo. Soldado, ngam junior pa'y laang dayjay. Nababatiranggo na. At least, soldado ama ko na. Sa bagay Sana ulatan Agpara kayo kan Trina. At damat soldado na. Aya, Wan, siguro ken kuana kat nangato kano tiranggo ti nobyo na. ay kat nasaya at adamat na amamu na akaparagpag na. Kunaklakit din no saanan ang makiasawa day di agayem mo. Nakitam jay soldado a boyfriend ni Isay akalugaran tayo. Well, friend, nakita ka may gimatang dito istur ko, di kalma. Anya nga tatiranggo na day jay a soldado. Ay, wow. Agraman na itabanag, kaya't mo pa'y ama-amuan. Dakis ka di ayate ang saludsod. Junior kano pala ang tinobyo na. Nababatiranggo na. Ay, kasta aya. Nangat nga to nga rod tiranggo tinobyo ka. When Kunaklakit din no na nga to matiranggo jay soldado ni Isay. Saan magayam? kasalata kaya't mo asawin Si Kamut, awan na. Awan, ti kayat ko asawan. Sinaludsod ko laang. Ta syempre, mas daawak mo. Nang runa pa italaan nakitak daya at tao. Ti ko namket di, kaya't mo pagkumparaan ida-dua. Sana, basta siya. Nangato ti ranggo ti soldado ang nobyo. Papanam Isay, Agpasentro manang Trina. agpasentro ka na ang gayam. Kat apayakas ta ti kawas mo. Ay nawaw, awan mat makitak ama di iti kawas ko manang. Presentabli matiin suot ko. At dala ang soldado a boyfriend mo. Kastamatan ti panagbadbadam. Ay, nagalas akitaan si ka. Katno kastoy mat asigod ti panagbadbadok. Oo, saan mo? Si kakit di mat manang. Tila madmadlaw mo mat. Una, tanakadkadlaw mo ngamin. Anya? Asino di imawag anak ka? Tinobyok tatang. Awan trabaho na itaya. Adda, ngam nag-update la ang kanya. Kahit
Kano nga kasar kayo ngay? Uray kayat mi, saan pa'y amabalin? Tawan pa'y mat urnong mi tatang. Oray simple nga min akalay sa, saan na masapo labongga? Uray simple lang ti kasar a plano mi, nasken nga agurnong kami pa'y tatang. Narigat nga tati makiasawa no awan ti urnong. Sa bagay adamot ket di puntom iti dayta nga imbagam. May mayaten ti nakasagana tatang. At least, saan nga agparikot da tao? Wan ket day, narigat nga agpaiso ti agpamilya na awan maipakan karag iti ubeng. Narigat no mailumlum kay matlaang iti utang. Anya, matinday ta abadom si Katrina. Kaskala na ibusan iti lupot mat. Bagay ko kanuman ti kastoy akawas nanang. Asino matinang ibagakeng ka? Asino kumapay? Tinubyok a soldado Ang angawan na kalaang daya tao. Saan apod no day tananang? Ay ayaten nak ni Ramon anya. No pudno nga ay ayaten na kanira maun. Apay nga ron asaan nga agawid di tawi. Ay nawaw, di mo't imbagak kada kayo ama kumikum iti trabaho na nanang. Kinapudno na, agkita kami manen ijay syudad ita. Isu malagayam akasta ti kawasmaw. Agdig kami, iso nga inton bigaten ama kaawi da. Naa, pagturugam ngay. Ag-check-in kami pala ang ananang. Di kay madanagan, tagastos amin ni Ramon. Anya? Ay na wow! Apay akas na ti kawis mo, Trina. Nasken nga ag-level up da tao friend. Revealing si ka. Kasi narak ko nga minti soldado nobyo. Apay nga na di mo pala yawi dito lugar tayo. Tapno ma'am amumimat Saan amabalin? Talimitado lang ti free time na day chay. Diyak pa nga nakita ket tisang ka istoryam anobyo. Mabiit lang ta ipakitak ti litrato na ken ka. Anya tinagan na iti Facebook kaya. Saanan anasken ama-amuam. Daytoy, mingmingam anaimbag ti rupa na. Ay na wow! Dayta ti boyfriend mo? Kas lalakay? Anya alakay mo't nga ibagbagam si ka bakla. Nataer dayta iti personal enya. No makitam dayta, sigurado nga umapal ka man kanya kun. Depende latta Sige, agrubata kon. Tamangan numaladawak iti oras ang nagsaritaan mi. Ituloy tanto ti agistorya no sa anak nga agdardaras. Bye! Makikalnay sa amat gaya man ni Isay iti MIU na. Nadamag ko mo't. Ino na ang nakabaykit din. Anya ko maita. Di bali tanangat nga tumatiranggo ti men in uniform nobyo. Ngam ti lalaki ang mangikalay sa kenkwana. Iso nga awan nga rod makagapo tapno umapalak kenkwana. Yam ni Isay, ikalay sa dan. Si kangay mat, kaano? Agurnong kami pa'y tapno bongga ti kasarmi. Di mi kayat ti simple akalay saan niya. Mano atawin na nakasta ti bagbagam. Aging nga ita, awan pa'y urnong niyo. Api nga min apakibibiyang am ti love life ko aya. No siya, sa anak nga agap apura ang makikalay sa, tanarigat ti mailawan si ka bakla. Kung naklakit din saan ka nga umay, nakitam ti asawaan ni Isay. Nagtaeran niya. Natataarlata ati men in uniform ko. Anya nga'y tilaban day ta lalaki kiniramon ko. Ay na wow, dahil talamang ikumkumpara tiyang mo. At ang samang sakit tinakim mo, iti nobyo ni Isay. Uno, ex mo na diyang Edgar. Ay nawaw, saan mo ta? No saan natiranggo na ti ikumparam, ti mat physical alangada. At least, agpaiso ti ibagbagak. Saan abulbulataw?
No saan mo nga ex dya sa wana, ang mga no day tandik ko na nga insecurities. Anya kumangay ti paka-insecurak iti day tanga isay. Kat adamat MIU wano men in uniform ang nobyo alaman. Already maklunen, ang muklatan. Hay, jak amukan ka bakla. Tila ibagbagamot. Sa anak nga umapal kan kwa na kunak langarudan. Apayan anak ko, apay adi ka mo't makisala ijay. Masadudak nanang. Kasano nga rod ang ma-enjoy mo ti kasarda isay no kasta. Agawid ak sakit din ananang. Aguray pa'y mo't At dapay aramidan nyo dito'y ayan. Awan mo kiday, ngam kayat ko pa'y ti agbuya. Ay nawaw, awan mo't laangan ti mabuya dito'y nanang. Anya nga awan, kano adupay lang ti agsasala. Umuna ak nga rodan nga agawid nanang. Sumarunong kay tulatan. Diyak kayat ti mapuyat. O sige, no makaturturukan, umunakan nga agawid. Di bali taas si dagmat ti balay nanang. Kan adamat flashlight abinalo nyo. Makigidanak tulaangan kini Windel inton madamdama anak ko. Agpasentro kami kini Edgar ita tatang. Anya ti aramidon nyo di sentraw. Adala mapan migatangan, kan agpasyar kanumat laang ti manugang yo. O sige, mapan kayo latatap no makapag-relax mo ti manugang ka. Sakbay nga AGSUBLI ti pagtrab-trabahuan na. Wen tatang, adapay matkit di manong aldaw na ah? Anya nga oras ti panagawid yung ay. Depende tatang. Tapno amok ano agluto akiti pangaldawan tayo wano sa anay. Saan ko asigurado ti oras, ngam sigurado amalam to ti panagawid mi. Jay kanan nyo laangan ti iluto yo tatang. Sige no kasta ti kunam. Agan anad kayo nga ro di jay Wen tatang, agrubot kami nga rudan. Sipod na ki asawa day tanga isay iti MIU. Limas tugmatan. Limbas tugmot nga ibagbagam si Katrina. Ay nawaw, tulang kayo ayananang. Ni isay ko na limas tug. Saan mo't Naa, di yumadlaw ayananang. Kitain nyo nga minti postura na itaa. Si Kaki di mo't nag-level up laang mo't iti basit. Limas tug kunayo kit di Si ka talaga, tila madmadlaw mo mo't. Ibagbagak laang ti makitkitak nanang. Tibiyag mo ki di ti into na ram. Saan ati garaw ni Isay, ti mapan mo banbantayan. Ipadlaw mo lang nga umapal ka kang kuana. Ay saan na pulos nanang. Anya kumangay ti apalak kan kuana. Kat adayumat anangat nga ti ranggo ti soldado ang nobyo. Ngam ti soldado nga asawa na. Hay, jak amo kang kaanak ko. Tila ibagbagam mo. No saan nga itsura ti ikumparam. Ti rangguda adwa. Aniyan ti kasta anak ko. Hello, Ramon Hani. Agyaman unay kay mawag ka. Kailiw ka una yan. Unak tumat at dangagpay subaba iti asawa. Ha? Sino ka? Siyak laeng met ti asawa ti lalaking awagam iti hani. Masiguradok asika ti nakita akadwa na iti dayjay alitrato. Anya? Agpada kayo agatel. Awanan kayo iti bain. Sino ti asawa adakda kamatam aya? Dekan agin diti ammo. Tamok asika ti kapit ni Ramon nga asawak. Ni, awan amok nga agnagan iti Ramon, madam. Dinak maulbudan si kababay. Oray anya pa'y aramidam. Saan dak ama itarayan, paibalod kayo adwa. Dinak iramraman dita, madam. Nagkamali kay lang. Saan asyak ti kabit ti asawa yo? Iblak kayon, tapno awan parikot. Bye! Anya dyan ang agkutrina. Nanang? Kabit ka? Ay, kwa nanang. Agpalawagak. Anya pa'y lang ti ipalawag mo. Nangag kumatan ti amin. Diyak laing pagarop ang maaramid mo ti kasta anak ko. Diyak amo nga adagayam asawa ni Ramon, nanang. Di mo amaw, winaw, agin bubulsik kalaang.
Sapay kanayon mo nga ipanpanakkel day di anubyom. Ikumparampayan iti imayo nga asawa ni Isay akalugaran tayaw. Nanang, Nangato ti posisyon ti nubyok ngam tinaasawa ni Isay kung kunam iday. Tagayam kabit kalaan. tangiwat yung ka din na anang. Kontrolan nyo mata. Ada magayam bain mo. Apay anaaramid mo ti kasta. Napnapanan ti utak mo, Trina. Ano yung dinadamag ko, Trina? Kabit na kamot gayam ti maysa nga MIO. Wano tayo makunko na men in uniform. Nakadamagamit bakla. Bagiti marites sa kalugaran tayo, Saan nga agpayso day ta? Ay na friend, di mo nilibag. Taamor agiti marites sa kalugaran tayo. Di may papan ka na kayo ka ni Ramon. No kasta nga rod, nasken apumanaw akong iti day to alugar. No pumanaw ka. Kaya ta sa one night guilty ka. Diyak kaya ti maibalod, friend. Apay, agdarom, tiligal nga asawa ni Ramon. Iso din na ibaga na idinagsarita kami. Paibalod dak ka no, friend. Tay takit din. Nagdarom kat ad ebidensya na. Apang ano may balot kang agpaiso. Anya ngayon ti rupa, masumango ka na iti kalugaran tayo. Sa pa ipampanakil mo, anang ato ti ranggo, ti MIO, anobyo. Ay, diyak ka mo, friend. Mabagtitak lakit din o kastoy lang. Kabit ka numot gayam na dya, Trina. Anya ti kunayo, tatang? Ni Trina, kabit ka daw. Kasano ang napasamak day ta? Sigun ka na iti kalugaran tayo. Si asawa ti soldado anobyo na, ngay pampanakil na. Nangato kanupay ti rangguna, tatang. Agpaiso ka no dayta, ngam adagaya man asawa na. Ay nawaw, agpaiso, tatang. Isumat tinadamag ka. Ang jaklaan mo ano agpaisaw. Kanayon nga iruruman na nila kay ko, tanababalaang kano ti rangguna kumpara iti nobyo na. Ngam kabit mat gayam? Kasanulaangan no kaswan ti legal nga asawa. Saan tayo nga mo Awan pa'y mat nang ikaw nga agdarom ti legal nga asawa. Nagasat no saan nga agdarom ti legal nga asawa. Tano bilang man, awanan ang mga numaibalod ni Manang Trina. Bayada kung ti utang ko dito'y istor mo, bakla. Nay magman, tanapanunot mo matlang kagbayan. Una, taumadayo akong iti day to alugar. Anya, Diyak kaya ti maibalod ko naktumot. papa na mga ruten. Makaamuditan Agdinamagan dito'y barangay tayo ti may papankin ni Ramon. Imbes asangwam ti parikot mo, itarayam kit din. Apay, nalakaayamot ti maibalod. No, apay nga mina nakirelasyon kay ti amom anasawaan Anya nga ro ti maramida, kat agayatak matan kin ni Ramon. Anya nga ito, di imbirok mo, ti pakaisag makam. May salang ti may bagakin ka, friend. Di mo may tarayan tilinteg. Basta, pumanawak iti dayto alugar. Oh, awatan mo ti bayad ko, tapno malpasan. Amom ka day, no sa dino tinapanan ni Trina, nakaw. Apay nana, talaga nagtalawan. Wan nga raw, awan mutten iti silid na itay nakariingat. No kasta, talaga ngay naramid natin baga na kanyak. Nadakamat nakadikeng ka, no sa dino ti papanan na. Saan? Ang may baga na amapan ka ti adayo alugkar. Anya, mutten ni Trina. Mabutang laki ti dayjay no pa ibalod da. Wan nga maitarayan na nga ro tilintag. I-message ko lang nana. Ibagakin ko na nga maawag ka na kayo. Wan man nakaw, tanay, madanaga naklaunay mutten kang kuana. Hello, Trina anak kaw. Di na kun sa pulan nanang, di nakpakadanagan, tanatalgat ti kasasaad ko iti ayan ko ita. Ayan mo itaaya. Saan amabalin nga ibagak kada kayo? Anya, Basta di nakpakadanagan, agawid ak tulat ta dita. agawid kakit din ita anak kaw. Madanaga na kun keng ka. Saan amabalin nanang? Anyat amoyo ay, amangan no idarum nak ti asawa ni Ramon. Kahit kasta nga raw, itartarayam tilintag.
At dangarod maaramidan nyo, tapno sa anak amay balod. Di kay madanagan, ta saan ani Ramon ti kadwak. Agmay may sa aklaang ditoy. Saan kumamot akasta at Rina? Basta, urayan nyo laptan ti panagawit ko. Saan amabalin nga ibagak kada kayo no sa dino ti ayan ko ita. Taamangan no adda mapan apulis di tabalay ket ilaglagda. Natalgad matkit di ti kasasaad ko iti ayan ko ita. Sige nanang, agpakada akon. Bye. Naa, inidip nan ti silpon na. Pimanaw kanu gayam ni Trina di tabalayda. Aglemlemang kanu itatatang. Isumat tinaybagan ni nanang na kanyak. Ay, kaasi ti kasasaad na ita. Wan nga rod Awan pa'y madamag tayaw no nagdarom tiligal nga asawa ti nobyo na iday. Ang asino nga tati kadwa na ijay ngay. Tinaybagan ni Marta kanyak at agmay-may sa kanula ang iti ayan na ita. Saan na akadwa ni Ramon? Saan ka nomad? Mabutang lakit ni Dayjay, saan naglemang matain. Ay, nagdagsan mat ngamin ti parikot na ita. Uray asino mat agbutang no kasta tatang. Ay, nawaw! Di mo dadaalan ti dignidad mo para iti apagdarig matlaang aragsak. Laglagi pang kumaa ka na yun at idakas nga aramid kat dakas tumat ti ibunga na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovie Almoite. Agyaman kami, itiin kay panang tarabay.